Fortuna, signori, fortuna! Con 10 lire lo pappagallo mio vi dà pure l'uterno all'otto. Mi ne canto? Che vuoi, Maria Ro? Io non mi fido più di fare questa vita girovaca, perché non cerchiamo di fare un altro mestiere dove si guadagnano più denaro. E allora ci dobbiamo mettere a fare gli scarti l'ufficio oppure i bidonisti. Così freghiamo alle turiste e ci arrubiamo pure la camicia di Cristo. Ma io non ce la faccio più a camminare una giornata sana. E facciamo una cosa, va, andiamo a mangiare, così ci mettiamo in forza e ci sentiamo meglio. Dammi i soldi per la trattoria, va. Ti è subito te li do. Oh, mi ne canto. Che è stata, Maria Ro? Io non trovo più la burzella con i denaro. Tu che anima di mamma ti stai dicendo? Se l'avranno fregata di dalla saccoccia. Tu che ti posso mangiare le cane, va, e ma come facciamo? E va buono, non ti preoccupare, tutto sa giusto. Ma ci facciamo un altro giretto e cerchiamo di fare i soldi per tornare al paese. E che facciamo, lo straordinario? Cantiamo due strofette così si affaccia la gente. Attacca, mi ne canto. Con pappavalla, con l'organetta, mo cantiamo quattro strofette, strette la foglia, larga la via, tu canta toia, io canta mia. E ciao! Salute! A botti cammina, mezzo alla via. A giubigliata chi sto raffreddore. Però prima piglia una malattia. Ma voglio fare vedere da un dottore. C'è vorrei una pazzicata di tabacco profumato. Quando è stasera, moglie mi aranno poca tabacchera. Io si l'attore, può darsi che mi passo raffreddore. Lieva da nanza, miette da rete, state zitta e non fa poeta. Quando è stasera quando parliamo, ma da bacchera non la tocchiamo. Mi piace tanto il canto degli uccelli, che di buon'ora vado nel giardino. Quel cinguettio mi suona così bello e il mio risveglio lieto è mattutino. Mio marito dice ogni ora che il suo merlo è un gran tenore, invece a torto io vedo gabbia per te uccello morto. Oh che peccato veder l'uccello morto imbalsamato. Con pappavalla, con l'organetta per sentire la distrofetta, gira Gira l'unisca l'unisca dalla dalla tulata, tulata, li li troverai troverai alla alla facciata.